Hola amigos, acá estamos con Aldo Castillo en la entrada al río Rivadavia. Estamos con Teito Panzer. Vamos a hacer una pesca juntos hoy a ver cómo se nos da el día. Qué mosca, papá, ¿cuál vas a usar? Esta. Bien, la queremos ver en acción. Tremendo el streamer de Teo, tremendo. Qué pescador, papá, qué pescador. Así nomás fue, puso el streamer y salió una hermosa marrón. Arrancamos con los marrones, Teo. Bien ahí. No, si el tipo sabe, el tipo sabe. ¡Vamos! Se vino el agua. Está divino el río. Marronaza. ¡Qué grande! Oh, ¡qué equipo, papá! ¡Qué equipo, querido! Ya es la tercera trucha que le tiene siguiendo en esta parte a Teo. Y tuvimos dos que casi agarraron, pero esta ya está adentro. Así que acá la vamos a meter en el copo y después la liberamos. Gracias. Muy buena, querido. Esta es la decoración que tiene el río Rivadavia. Miren lo que son estas aljabas silvestres. Súper lindas, muy bonitas. Así que bueno amigos, el río Rivadavia está muy lindo, el río, muy bueno. Amigo, una fonti, mirá qué linda. Una fonti, divina. Fonti del Rivadavia, miren lo que es esos colores, divina. La colita, mirá. Sí, tremenda. Muy bonita. Vamos por el Gran Slam, vamos amigo.
pescador! Pescador, querido, ¿eh? Bueno amigos, acá vamos a hacer un almuerzo ahora, hicimos una paradita. Ya pasamos del mediodía un poquito porque nos copamos pescando truchas marrones. Estaba muy bueno el río, muy bueno. Y bueno, todavía no llegamos a la mitad, así que todavía nos queda un montón. Mientras tanto, Teito va a seguir buscando acá alguna truchita más. Una marrón quiere Teo, eso quiere. No quiere cualquier cosa. Y la va a encontrar, porque es bueno, ¿eh? Es muy buen pescador. Bueno, y fíjense lo que es el río. Está divino está. Muy bueno. Así que bueno, vamos a seguir disfrutando de este hermoso día de pesca que queremos compartir con ustedes. Con eso nos despedimos, ¿no es cierto, amigo? Terrible Qué día, ¿eh? Qué día, le diste duro. Buenísimo. Aldo, nos vemos, amigo. Abrazo.